Ya'ahowu. Salom, salam kasih, salam sehat, salam bahagia dalam nasihat Injil untuk kita semua. Datahonogö dödöda ba mangandrö ita. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ya'e ndra'aga tanö fönau Ama Lowalangima, Ama sebua fa'omasi ba sahakhö tödö. Edöna dödöma mafondrondrongo daroma limö, ba da ma'andrö khöu, ya'ugö zame'e ba dödöma Ehehamö, irege aboto ba dödöma hadia guna ba hadia dani daroma li andre, wa öfa'ema khöma ba zi ma'ökhö andre. Ya'e ndra'aga So'aya, omasiga mafondrondrongo daroma limö, be'e khöma dödö sahono, da mafondrondrongo yaduhu. Taroma li Lowalangi si tobali angerönusida, nihalö moroi ba zura Sinunö faza 23, ngawua si 1 irugi zi 4, imane ba da'e, Yehowa gubalogu, lö ambö ndra'o hadia ia. Ibe'e molombase ndra'o ba zodu'u sauri, ba i'ohe ndra'o ba zinga nidanö sahonohono ndra'odo. I'okafui dödögu, ifatörö ndra'o ba lala satulö, börö döinia andrö. Ba he utörö mbawa danö andrö, si gönalumö wa'amate andrö, ba lö ata'udo zi lö sökhi. Awögu sa ndra'ugö, si'ou andrö ba we'ewe'e andrö khöu, da'ö wondrara dödögu yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li andre nisura genoninia Razo Dawido, si no enoni Lowalangi, me anehe ia wa lö tötönafönia ba lö lemba-lembania baero Lowalangi andrö. Me aboto ba dödönia he'iwisa wondrorogö Lowalangi niha si no samati khönia. Ba worasoinia göi he'iwisa wondrorogö Lowalangi fa'aurinia andrö ifaduhu'ö wa no si sökhi tödö Yehowa ba sebua fa'omasi Ia ba zi no banuania. Da'ö we'ewe'e dödönia, me i'ila lö sanolo baero Lowalangi. Me i'ila lö sanoturu lala baero Lowalangi. Me i'ila lö sanga'asogö gofu hadia ia baero Lowalangi. Si manö göi ita andre ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba zi ma'ökhö andre ibotokhi ba dödöda bahwa ha Yehowa tobali kubalo ba wa'aurida andre. Ena'ö böi so tanö bö'ö. Da'ö wa iŵa'ö töi andre kubalo sindruhu. Hewisa na lafotöi ia kubalo sindruhu? Kubalo sindruhu lö ifaelungu mbiribirinia. Kubalo sindruhu ifondrondrongo we'ao mbiribirinia. Aboto göi ba dödöda ya'ita banua Niha Keriso, bahwa ero mu'ao ita khönia, ba lö zi lö ibokai lala gofu hadia ni'andröda khönia. Lö irai ibe'e zi tebai ta'onoro. Lö irai ibe'e khöda ni'andröda si lö sesuai ba zomasi Ia. Hiza'i isesuaikan ba zomasi Ia, Börö me ya'ia zokobaloi fa'aurida andre tou ba gulidanö. Andrö börö da'ö ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Da ta'oduma-dumagö Yehowa andre si tobali kubalo ba wa'aurida. Si mane Dawido andre. Me ha ya'ia zi tobali mohörö-hörögö töröŵa fa'aurida. Ya. Da'ö iŵa'ö ba zura Sinunö faza 34 ngawua si 7, 17, ba ihörö-hörögö Yehowa zatulö tödö, ba ibe'e mbörö dalingania ba we'aura. Hadia mbörö wa ihörö-hörögö, ba hadia mbörö wa ibe'e mbörö dalingania? Hana? Me ha samösa ia kubalo ba wa'auri si no banuania. Da'ö iŵa'ö Dawido, "Yehowa gubalogu, lö ambö ndra'o hadia ia." I'ohe ndra'o ba zodu'u sauri, ba i'ohe ndra'o ba zinga nidanö sahonohono. Ama ina, ama idola nidanö sahonohono ba sokafu-kafu da'ö, ohahau sibai dödöda. Da'ö niŵa'önia ba ayati 3, i'okafui dödögu. I'ohe ba lala satulö, da'ö gubalo si sökhi. Ba he utörö mbawa danö si gönalumö fa'amate, ba lö manö ata'u ndra'o. Awögu sa ndra'ugö si'ou andrö ba we'ewe'egu. Ya. Ha ya'ia gubalo sindruhu, ha ya'ia gubalo satulö, lö tanö bö'ö baero ia. Soroiyomoda fabali khöda, fo'omoda fabali khöda, onoda fabali khöda, satuada fabali khöda. Tetapi Yehowa si lö tebulö, zi lö faröi ba wa'aurida bongi ba ma'ökhö. Da'ö niŵa'önia, he utörö mbawa danö si gönalumö wa'amate, ba lö manö ata'u ndra'o. Hadia mbörö ama ina? Me so Yesu andrö zi lö faröi, sokubaloi, sondrorogö, ba si lö faröi ba wa'auri niha samati khönia. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hewisa göi wa'aurida andre? Hadia no tabe'e Yehowa zi tobali sokubaloi fa'aurida ero ma'ökhö? Hadia no tabe'e amatöröŵa Yehowa wa'aurida ero ma'ökhö, me ya'ia gubalo satulö, gubalo si sökhi ba wa'aurida? Ya itolo ita So'aya, ya ta'angerönusi wa'aurida zamösana ita, wa ha ya'ia, ya'ia manö zi lö tebulö, si tobali kubalo ba wa'auri zamati khönia. Mangandrö ita. Saohagölöu Ama Lowalangima, no mafondrondrongo daroma limö, enoni Dawido zama'ema da'e, wa ya'ugö gubalo si lö faröi, sondrorogö, samolala tödö. He na oya gabula dödö ba we'aso ba mboto andre, ba me so ndra'ugö gubalo sindruhu, gubalo si sökhi, samokai lala ba khöma, irege lö ambö hadia ia, ba ngawalö zoguna bongi ba ma'ökhö, me öŵa'ö sa ba nono zingo ambögö ba olofo, ba ba zangata'ufi Yehowa ba lö ambö hadia ia. Me so ndra'ugö Yehowa si tobali kubaloma, lö ambö hadia ia ba wa'aurima andre. He na göna ndra'aga ngawalö wamakao, ba lö sa'atö ata'u ndra'aga. Me so ndra'ugö doto zi töra moroi ba danö bö'ö fefu. Sangefa'ö ya'aga ba watekiko, sangefa'ö ya'aga ba wate'ala, me ya'ugö kubalo si sökhi ba wa'aurima. Saohagölö Tua Yesu, saohagölö yaduhu.